Surat asa laginyo jiko kito semaye maghrib, kito duduk rekaat yang keduo doh. Tetapi ingat baru rekaat pertamo. Jiko kito bangun, kito ingat kato tidok tahiyat. Masalah itu kito keno sujud sahwi atau semaye semula? Ko tok berapo pehe weh. Kito semaye maghrib duk rekaat keduo doh. Tapi ingat baru rekaat pertamo, yakni pado hakikat rekaat keduo. Yo nok tahu mano kato rekaat keduo, yo ingat kato rekaat pertamo ni. Jiko kito bangun, kito ingat kato tidok tahiyat. Masalah tu kito keno, maknonyo gini barangkalinyo. Duk rekaat keduo, yo beraso kato rekaat pertamo, yo bangun. Bo bangun silap ingat, ha, rekaat keduo sungguh. Pah tu tahiyat tok baco, barangkalinyo begitu. Ghalibnyo lagu tu lah duk berlakunyo. Bo kito ingat kato rekaat pertamo, wajib kito bangun. Bo bangun mari ingat, ha, rekaat keduo doh tok baco tahiyat. Pah nok wak lagu mano? Semaye semula ke dok? Ha, jange gaduh. Ha, nok semaye semula ni jange gaduh. Ha, semaye semula tu hok tu hok tok payoh. Beradu tu gak, aku sini nok semaye semula sudoh. ปัญหา lagu tu tok payoh. Sakit kito kerak tekok. Sakit kito kerak tekok. Semula, semula. Sia sungguh. Sapo sakit bisul kito semula. Ha. Sakit kecing manih buruk kaki kito semula tekok. Hinggo lalu doh. Tok payoh berobat lagu tu. Tapi hok caro berobat nok wi kenonyo, dio tok leh berobat wi hok tepak sakit tu lah. Kito buat lagu ni semaye kito tok batal, tok punoh. Tok punoh sebab apo? Kito buat denge terlupo, kito buat denge wajib di atah kito buat lagu ni. Kito seko kato rekaat pertamo wajib kito bangun. Tibo kito tinggal tahiyat awal di bilo tahiyat awal tu bendo sunat. Bilo bendo sunat tok leh kito turun duduk. Kalu kito turun duduk, kito mari duk berdiri doh, batal semaye kito. Kito keno teruskan rekaat yang ketigo tu sebelum daripado nok wi sale sikit sujud sahwi. Kalu kito tinggal sujud, kito bangun mari, ha, baru sujud sekali. Ataupun takdok duduk tahiyat antaro duo sujud. Ha, tu wajib buat. Kalu tinggal rukun, wajib kito gi buat rukun hok kito tinggal. Kalu tinggal hok sunat, tok buleh kito gi buat doh bilo kito bersepakai denge rukun. Kito bangun, kito buat duk di satu rukun doh, jange buat lagi hok sunat. Kalu buat pulok, batal semaye. Pah tu, sunat hok kito tinggal tu, kito buleh sujud sahwi gati dio, tapung dio. Sujud sahwi ni dio buleh tapung hok kekurange. Kalu lebih, dio potong, dio kerak wi jadi bo molek. Ha, tu sujud sahwi. Ha, begitu harap pehe dah. Ha, wallahu a'lam.